lafet bann lanmoure pe arive tre byento. E byensir, ou konnen ki nou pe koz la, nou pe koz lo lafet Sen Valentin. Tre byento, sa i wikenn prosen. Ki pli bon kado pour donn ou lanmoure zour lafet Sen Valentin? Ou pou al deryer laboutik, ou pou al kas ou latet, ki pou al rode isi laba, grat latet. Me non, i annan keksoz ki pli senp ki sa. En pti tiket pour al get show Patrick Victor dan ICCS, i fer 2 zour, si ou pa kapab al Vandredi, ou pou al Sanmdi. Alors, pourquoi pas donn, fer kado en pti tiket pour sa show ki pe arive. E la, ou'n fini konnen ki nou pe koz la, se byensir nou envite, se Msye Patrick Victor la bomaten ki zwenn nou dan plato Bonzour Sesel, ki pou donn nou plis detay lo sa show. Alors, fer ou konfortab e dyalog avek nou, pourquoi pas koz avek nou parey ou labitid, telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64, e si ou le text nou, byensir, fer li lo 2 52 01 70, text kestyon, sizesyon ki pou annan konsernan sa show, si en size ki pou enteres ou. Msye Patrick Victor, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va la bomaten? Tre byen, tre byen, mersi. Sirtou ler mon annan sa dan mon lanmen. Nou pti tas dite. A wi, napa pli bon ki sa granmaten. Konmsi koze i akeyir lazournen. E ben wi, sipoze koumsa, sipoze fer ou santi byen, non? E ben wi, e sirtou si nou en pep ki ini, Patrick Victor. Absoliman, absoliman. E ki pli bon moman pour fer nou santi ini, santi byen, santi enspire ki sa moman la? Sa moman bomaten, sirtou bann, nou pe koz lafet bann lanmoure, me selman, ou konnen bann lanmoure, i annan ki kontan, kontan menm, bann ki cheri, cheri menm dan fon dan mon leker. Alors, sa en pti tiket, mon dir, ler pa al kas latet ki pou aste en pti tiket al dan ICCS, asize avek ou bann sanson prefere. Wi. Sa zour, sa de zour. En pti moman partaze. Wi. Pourquoi pas? Menm santiman, menm lespwar, parey mannyer nou dir sa, menm lyen. Kan nou, dan lot mo mon kapab dir, la nou tou, nou ansanm, dan linite, nou pe partaz en moman. Egzakteman. En moman. Egzakteman. Limour, lanmour, wi, wi, menm lemosyon. Absoliman. Akoz lanmour i en lemosyon ki fer ou santi enspire, i fer ou santi for, i fer ou santi determinen, i fer ou menm kouraze. Akoz i fer ou fer keksoz ki ou ti krwar ou pa kapab fer. I fer ou oze kot ou ti krwar ou pa oze. I sirmonte. I sirmont tou. Egzakteman, egzakteman. Ou ganny enspire. Sa ki'n pas ladan i bezwen konnen lafors sa zafer. E sirtou, si ou en pep, Patrick, si ou en pep ki ini ansanm. Absoliman, absoliman. En pep ki ini, ki santi li lib, ki santi li fyer, santi li beni. Egzakteman. E zisteman, pourquoi pas, letan ou en pep ki santi ou fyer, beni, annou konmans avek sa en pti sanson, mon asire ou ki dan lakour ki pe get sa la, ou pou mazin sa letan. Zis swiv sa enn. Oh, si pa mon Sesel, dir mwan lekel. Soley Seselwa, i le lorizon. Kot pe sante dan kanton, dan sa ti ler fre, bokou in pare pour al debourye. Sakenn dan son lokipasyon, dan leker byennet nou nasyon. Peser dan labe, planter dan vale, dan laplenn, plenn pe ganny kale. Oh, mon pei cheri, oh, mon pei fyer e beni. Oh, si pa mon Sesel, dir mwan lekel. ou montanny byen ver ki mont byen o. Lenn zil pour fouyraz zwazo. Les mwan viv an pe e dan larmoni parmi sa natir. Midi anba ou soley so, mon santi sa bon kari koko. Byen zepise avek fey kannel, e mon bwar mon dite sitronnel. Oh, mon pei seri. Oh, mon pei fyer e beni. Oh, si pa mon Sesel, dir mwan lekel. Lannwit i apros. Les mwan ekout zanfan pe zwe ron. Fer mwan antann lanmour e lazwa ki vivan dan zot lavwa. Dormi anba zetwal tropikal. Mon rev kan mon ferm mon lizye pour la dernyen fwa. Wow! Sante Sesel. Oh, mon pei seri. Oh, mon pei fyer e beni. Oh, si pa mon Sesel, dir mwan lekel. Oh, si pa mon Sesel, dir Oh, si pa mon Sesel, dir mwan lekel. Se Patrick Victor ki sante enn parmi bann sanson ki petet ou a tande wikenn prosen. Mon dir petet, wi, me selman ou, fodre ou desann pour ou tann li. E Patrick, avan nou al dan show, annou koz en pti pe. Ou konnen le 8 out 2019, Prezidan Faure ti apwent ou konman lanbasader onorer pour bann zafer kiltirel. So, dan sa rol, konman ou kapasite, ou sipoze promot kiltir Seselwa lokalman, Sesel, me osi dan Losean Endyen, mon pe mazinen, o nivo enternasyonal. Lokalman, ou ti enplike dan en proze pour bann zanfan lekol apresye lanmizik tradisyonnel, si mon kapab dir, ki degre bann zenn i enterese avek nou lanmizik tradisyonnel? En kantite, ou pa pou ekspekte, Carol, ki degre enterese, antouzyasme avek nou tou bann laspe kiltirel, i lanmizik, i sanson, i ladans, ki nou bann marmay i enterese avek. E mwan, se pour sa ki'n fer mwan kontinyen ek sa bann zanfan ziska la. Akoz partou kot mon ale, mon war zot enterese. Par egzanp, sa semenn la, mon ti al lekol Beau Vallon, mon ti etonnen pour vwar bann zanfan ki ti ek mwan lekol Bel Ombre 2018, ki vedir lannen 2019, mon pa'n vwar zot ditou. Zot pa'n vin ditou? Non, akoz zot in sanz lekol. Ah, sanz lekol. Zot laba ti annan en lot progranm. Me mon zwenn zot koumsa dan deler dan semen Bel Ombre. Be mon ti etonnen war pour dir sa bann marmay, i ankor, zot in nobou retenir sa ki mon montre zot. Par egzanp, mon ti'n pret zot en tanbour moutya, e mon ti war zot ankor zwe, normal, mon dir, be zot pa'n practice lannen pase? Zot pa'n perdi nanryen, pa'n practice, pa'n perdi nanryen, zot in retenir, e kontrer zot anvi fer. E zisteman, i annan ki mon pou envite dan, ya, dan mon show. Dan en fason promot sa aspe nou kiltir. E i annan bokou, i annan kote ladans pa ankor parey. I annan ki vin demann mwan si mon kapab asiste zot pour ganny fasilite pour zot aprann bann ladans tradisyonnel. Tradisyonnel. I annan ki vin demann mwan si i annan kek klib ki mon konnen zot kapab join pour zot kontinyen pratik sa. E mwan osi, lo mon kote, mon sey ankouraz bann lezot dimoun, bann adilt sirtou. Desantraliz en pti pe. Pour zisteman, pour nou kapab, ti a nice, ou annan bann klib, bann klib kiltirel, klib kiltirel artistik, pour kit sa bann lentere vivan kontinyelman, e petet pour aprofondi dan lezot ankor ki annan. Why not? E depi ler ou'n ganny nonmen, apwente plito, lanbasader, eski i annan ki ou'n konmanse, i annan okenn keksoz ki ou'n konmanse pour promot sa kiltir Seselwa o nivo rezyonal dan Losean Endyen? Wi, akoz mwan depi avan, mon ti deza annan sa labitid, ler mon ganny en lenvitasyon, mon demande si mon kapab anmenn lezot pour partisip ladan. E sa ti'n vin, anefe, depi 2017, ti'n vin en labitid, 2016, anefe, kot mon demande, petet mon ganny envite pour en konferans ouswa en latelye, par egzanp. Mon demande, be, lo progranm, mon annan son vole prezantasyon, par egzanp. Eski mon kapab anmenn? A wi. Zot akeyir sa bann dimoun, mwan isi, se zafer debrouye, rod fasilite, rod fasilite pour zot, pasaz pour sa bann dimoun ale. E la ankor, mon pe fer menm zafer, akoz ler mon fini sa spektak, anefe, enn bann keksoz mon pe pourswiv, se gete sa bann loportinite ki vin devan mwan, lekel ki mon kapab pous devan. Menm si ou kapab pous en dimoun tanzantan. At least ou konnen ou... A wi, a wi. Akoz annan de ler mon ganny envite bann festival. Mon fer mon bout, mon fini. Apre, i annan tou sa lespas, bann keksoz ki mon pe vwar, ki mon ti a kontan lezot dimoun osi i partaze. E be la, i en lokazyon, i en loportinite, e i vin en pe mon responsabilite osi. Pour fer sir, pour dir, ya, pour dir sa i arive. E nou'n koz, ou ti fer koze, ou'n nonm sa moutya. Ki fer mon mazinen pour dir, pour en bon pe letan deza isi Sesel, ki nou pe seye pour rekonnet nou moutya par UNESCO. Ou pou konnen ki status la i ete? Mon krwar i annan nesesite pour nou ini nou zefor, marye nou zefor, parey nou dir, lager antoure pour fer sa keksoz arive. Sa i pour nou sa. I pour nou sa. Ou konnen, si pandan en gran peryod kolonyal, nou ti ganny defann pratik li. OK? E mwan, mon konnen en bout sa lalwa dan mon biro, konmsi pour fer mwan rapel, pour dir sa kalite zafer dan nou zistwar ki'n arive, kot nou ganny defann pratik en par nou kiltir, fodre zanmen i ariv ankor. Donk, mwan, mon pe priye kan ki pa zis lalwa moutya i ganny fer kler pour dir i nepli la, nou moutya i ganny rekonnet par UNESCO, e ki mon santi pour mwan, sa pou vre lendepandans Sesel. Sesel. Seselwa. Vre lendepandans nou nanm. Akoz otan ki sa sikatris i ankor la dan nou sistenm, dan nou nanm, i afekte ou. Akoz ozordi ou ankor annan dimoun ki per menm koz Kreol. Egzakteman. Carol. Nou lalang. Ou ganny mwan? Pa zis koz Kreol, Patrick. Nou tradisyon, nou kiltir. Wi. Egzakteman. Alor pour mwan, sa vre liberasyon kiltirel, fodre i arive. E donk, se pour sa mon dir i enportan nou lager antoure, akoz pandan sa peryod ki mon pe dir nou'n ganny defann pratik nou kiltir, en aspe nou kiltir, in dekouraz dimoun fer tanbour, in dekouraz dimoun dans li, sant li, pratik dan sa rityel. Akoz ou pa kapab fer sa apre 9 er diswar. Egzakteman. E mon panse nou bezwen al rod sa bann dimoun kot i ete. Petet i annan ki la, ou'n dekouraz li fer pandan tro lontan, prezan in dezenterese li. E nou bezwen rode ki mannyer nou kapab, menm si i pa tro telman enterese, i pa kapab fer, me i kapab rakont nou. En, i kapab rakont nou ki mannyer ti ete, ki mannyer ti fer, petet i annan bann sekre sa bann rityel moutya ki ankor la, ki ki enportan partaz avek sa zenerasyon ki la. E akoz sa zenerasyon ki la pe konmans kopi en lot kalite zafer ki nou pe dir moutya, me ki pa moutya. Nou pe war bann tanbour sentetik ki'n antre, ki pa nou tanbour. Donk nou bezwen rode ki mannyer nou tou nou kapab kontribye pour nou reganny lapo moutya, nou refabrik, refer lapo kabri. Wi, pour nou antre dan sa mers fabrikasyon tanbour e lezot aspe ki vin avek ankor. Ki bann difikilte ou krwar, ki bann difikilte ou krwar ki pe anmennen pour nou moutya, pour li ariv, kapab ariv ziska sa nivo? A lafen di zour, ki kapab ganny rekonnet? Ou konnen, i annan en kantite keksoz dan nou kiltir ki en letan nou ti'n perdi, apre nou'n nobou ratrape. Kantite. Menm nou manze parey. Mwan, mon rapel, ti annan en letan dan Festival Kreol ki dimoun ti a pe manz bokou bann manze ki ozordi nou kapab gannyen fasilman dan en take away. Nou moutya fodre i vin parey. Fodre ozordi en dimoun i dir, kot ti a bon partisip dan en bon moutya, e tanto nou kapab partisip dan en bon moutya. Ozordi i pa telman fasil. Me fodre nou kapab ariv lo en moman, en sitiasyon kot i fasil. E pa zis fer li parey ti fer, me gete kot nou kapab al pli lwen avek. Egzakteman. Mon konn en kantite group dan larezyon ki servi plizoumwen menm tanbour, zot pa apel li tanbour moutya. I annan ki servi pour priye avek, i annan ki servi pour bann seremoni relizye. Me zot organiz telman ki ou kapab al get en spektak zis tanbour. Savedir nou osi nou kapab devlop li, kot demen, menm nou bann dimoun dan lekol ladans, dan konservatwar, i anmenn li sa lot letap kot i devret arive, akoz nou lenstriman sa. Semenn pase, mon'n ganny demande avek Konservatwar Lanmizik Morisyen si mon kapab propoz zot en lenstriman e fer zot gannyen pour en legzibisyon lenstriman Losean Endyen ki zot pe fer la an Fevriye. E mon, yer mon'n bezwen eskiz mon lekor akoz mon pe rode, nou pa kapab anvoy en makalapo, nou pa kapab anvoy en ziz, nou pa kapab anvoy en bonm. Pa akoz nou napa, petet i annan la. Me enn ki ti, i annan ki ti pou pli fasil pour anvoye, parey en ziz ti pou pli fasil pour anvoye. I pa tro ankonbran pour anmennen, sirtou si ou ganny en dimoun ki konn mont li, demont li vitman. E mwan, mon rapel lontan, ler mon ti travay avek tourizm, ler nou ti servi bonm dan nou bann prezantasyon, nou ti vwayaz avek, demonte, ek son kalbas, son baton, son laliny. Apre nou remont li laba. Ler nou ariv fer sa prezantasyon, me ozordi, i... I lekontrer? I annan, i annan, me selman ou kapab mazinen pour al dan en avyon avek en gran baton. Tousala. OK, avek sekirite. Me nou ti kapab anmenn en lot keksoz. Alor, nou kontinyen pe demann leskiz, nou pa pe kapab fer sa kiltirelman, nou pa pe kapab fer sa kiltirelman. Se sa bann demars, mwan, mon pe ankouraz bann dimoun ki menm pe ekout mwan la, pour nou, annou met lespri, zwenn ansanm. Parey nou dir, lager antoure. Lager antoure. Mon pa sanse konn tou bann dimoun kot i ete, me selman si en dimoun i envit mwan pour vin koz ek mwan, i La Digue, i Praslin, i Silhouette, mon pou ale. E mon konnen pour dir en kantite dimoun osi ki partaz menm santiman, menm lopinyon, pour nou zwenn sa bann dimoun. I dimoun dan bann minister, i dimoun dan bann lazans kiltirel e artistik, i bann dimoun dan bann distrik, silvouple, annou met nou ansanm pour nou refer viv nou kiltir plennman. So, annou defann nou patri. Ya. Avek sa responsabilite lanbasader ki ou'n gannyen la, onorer pour bann zafer kiltirel, zisteman, ou en dimoun ki'n dan lanmizik. Pa pou dir plis ki sa. Ler mon dir lanmizik, ou'n konn tousala, eski ou pou annan ase letan prezan la pour ou kapab kontinyen konpoze, anrezistre nouvo album, fer nou kontan, setadir kontinyen avek ou bann prop sanson? Absoliman, absoliman. Konpoze, Carol, i vin natirel li. Toulezour, toulezour mon konpoz en pti tune, en keksoz. Toulezour. E mon dir mersi, e mon dir mersi sak fwa i vini. Lontan, lontan i ti en pti pe zennen, mon dir, a, be la en tune in vini, mon pe kwi manze, ouswa mon marse anvil, Me konman ler i vini, mon zis dir mersi, sa dimoun in vini, e ou a dir i vin plis. OK, sa i pou toultan la. E par kont, mon ti a voudre bokou sa bann tune demen i ganny akonpannyen par nou bann lenstriman tradisyonnel. Tradisyonnel. Bann lenstriman ki'n ganny kree lo later Sesel, ganny enspire, fabrike par nou dimoun isi, e mon krwar nou kapab. Parey taler mon pe dir ou, i annan bokou sa bann zanfan ki ratrap sa bann zafer e zot antouzyas avek sa bann lenstriman, avek sa aspe nou kiltir. Ki vedir zot sa bann marmay, si zot war plis sa bann keksoz otour zot, zot pou kapab anmenn li pli devan ki menm nou. Nou petet, nou rol, nou kapab prezerv li ziska la, me sa bann marmay bezwen anmenn li. E zot kapab anmenn li pli devan, entegre dan sa ki zot, zot pe esey fer. E mon krwar i kapab. Napa nanryen ki pe anpese. Sa ki pou pa tro korek, se si demen en dimoun i vini, akoz i annan bokou dimoun ki vini, ki demande si nou kapab organiz en moutya. Lannen pase, mon konnen, bann dimoun ki pe ekout mwan i konnen, ti annan en bann Ameriken ti vini, zot ti anvi filme seans moutya, rikorde, pour zot al montre kot zot. OK? E mwan, mon ti pe esey dir zot, mon ti dir, non, be sa ou pa organiz vit koumsa. Mon ti pe dir, nou pa kapab organiz vit koumsa, akoz mon konnen napa. Si ou pa al war enn, ou pa al war enn artifisyel. Be selman pe enport. I montre ou pour dir sa loportinite ouswa sa risk, sa i ganny pran, anmenn en lot landrwa, i la. I en pti pe parey nou Tinge. Egzakteman. Tinge Ostrali, i ganny montre dan lekol par en Seselwa. Ostrali. Wi, i byen i pe fer sa. Me nou isi, napa. Nou pa war. Wi, se en pti pe sa bann travay dan bann direksyon ki ankor mon pe lans lapel pour nou, silvouple, annou gete ki mannyer ansanm nou kapab fer keksoz. E sa i serten sa bann demars ki nou bezwen antre ladan. I annan bokou. I annan bokou. Akoz ou get nou kontredans, par egzanp, e bokou bann lezot ladans kanmtole. Lefe ki nou pa'n les li mor konpletman, in ganny ankouraze regilyerman, toulezan nou kapab emerveye avek menm nou zanfan. Bon, se sa ki mon dir, mon regard sa bann zanfan, bann-la i komande, bann-la i tande tou sa bann komann ki pase. E zot fyer pour fer li. E petet nou pa ti devret al ladan, me sa osi i enn bann aspe ki ler dimoun pou vin war sa spektak, pou ganny konpran ki mon pe dir, ler mon dir mon pou profit bann plato Patrick Victor prezan pour mon met sa bann keksoz ladan. Sa bann aspe kiltirel. Egzakteman. Seselwa ladan. E se sa ki'n fer mon mazinen lannen pase, le 23 Novanm, ti annan Arts Award. Ou ti mont de fwa anler lo podyom. De pri plito, ou ti al kolekte la anler lo sa podyom. E se sa, eski sa pri i pe fer ou rekonnet travay ki ou pe fer? Dan en sans, wi. Dan en sans, wi. Mon apresye ki i annan dimoun ki'n rekonnet sa. E anmenmtan, i ankourazman, i en lankourazman. I en lankourazman, mon mazinen, pour lezot dimoun osi. Ou konpran mwan? E mon panse sa Arts Award, i en keksoz ki kapab ganny devlope al lezot nivo osi. Akoz deza sa sware ti montre ou kantite varyete pri. Pri, kantite, savedir diferan kategori la ki nou dimoun i pratike. E bokou sa bann dimoun, se bann dimoun ki, savedir, zot in met en kantite zefor pour fer, dan zot la. Wi, pour fer sa ki zot pe fer. E mon mazinen, i montre osi en agrandisman dan apresyasyon, elarzisman dan apresyasyon bann aspe artistik e kiltirel Sesel. E zisteman, ou ki dan lakour, nou pou fer ou reviv en pti pe letan Msye Patrick Victor ti mont lo podyonm lannen pase, ti al kolekte son pri. Sa i tough. E mon annan plezir pour anons venker sa kategori, ki Msye Patrick Victor. Mersi, Miss Audrey, e felisitasyon, Msye Patrick Victor. E Msye Victor, silvouple. I annan en kantite bon mizisyen dan Sesel. I annan en kantite bon konpozer dan Sesel. I annan osi en kantite bon prodikter lanmizik dan Sesel. E mon krwar lanmizik i parey pwason. Nou kapab osi devlop nou lendistri lanmizik pour ki i osi vin en pilye nou lekonomi. Mersi. Mersi, Msye Victor, e felisitasyon ankor enn fwa. Ti ekspekte sa pri, Patrick? Non, akoz mon pa tro krwar dan sa bann zafer zizman artistik, mon krwar diferan group dimoun ki ou pou mete pour ziz en keksoz, pou annan diferan lopinyon. Petet en dimoun pou dir ou premye, mwan dezyenm, en dimoun pou dir mwan premye ou dezyenm. Koumsa i annan divers lopinyon. Ya, ya. Mwan, mon en dimoun ki mon kapab pran en travay la pandan 3, 4, 5 an, mon pa ankor satisfe avek. Se ler mon satisfe avek ki mon dir, la i oke la. Mon dir, la, oke. La i oke. Oke, akoz mon konnen pour dir la, pandan en kantite lannen ankor, dimoun pou pran petet plis letan ki mwan mon'n pran pour fer li, pour zot apresye, devlop zot apresyasyon e rekonnet bann keksoz ladan. Akoz bann zoli travay la, koumsa i ete. Ou dekouver en pti keksoz ladan ozordi, en lot moman ou dekouver ankor en lot pti keksoz, e pli letan i pase, pli ou apresye li. I parey letan ou pe al kwi manze, ou annan sa zengredyen, ou sa zengredyen, dir mwan, sa, mon pou al rod sa, konmsi pour fer li vin bon. Egzakteman, egzakteman. Be la, i koumsa li. Sa apresyasyon, anfen, pour mwan, i kontinyel, i kontinyel. Pli ou get li, pli ou kontan li, pli ou apresye li. E se, donk, i enportan ki en artis i met son tou, i met son tou ladan. E mon konn bokou kanmarad artis ki dir ek ou, li, si dimoun i apresye sa ki i fer, i en bonis pour li. Akoz li, i deza kontan sa ki i'n fer. E sa i tre enportan, sa apresyasyon. Akoz anefe, ler ou pe fer li, ou pe fer li pour ki i ganny apresye. Sa, pour ki dimoun i ganny touse par sa santiman. Egzakteman. Me sa swar, non, mon pa ti tro ekspekte. Mon ti fek vini en pti pe. Ek sa pa zis sa fwa, ou'n monte de fwa. Wi, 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 wi. Konman mon dir, mon dir la pa kriy mwan en trwazyenm fwa. E zisteman, Patrick, prezan, tre byento, parey mon ti'n dir boner, i pou lafet bann lanmoure, byensir, sa nou pe koz sa, lafet Sen Valentin, ou ti fer li premye edisyon lannen pase, e la ou deside fer ankor en dezyenm edisyon. Bon, sa senpleman akoz demann dimoun, parey mon dir, dimoun pe al kas latet, e ou'n fer li koumsa. Annou al en kou dan sa show li menm, me selman ou ki dan lakour, zisteman, zis avan nou koz lo sa show ki pe al arive wikenn prosen, annou reviv enn parmi bann sanson lannen pase pandan sa show. Mon lavi parey en zarden fler. ki pe esper lanmen senser pour anmenn mwan laroze di maten e fer pouse nenport ki legren. Kan mon tann sa sanson dan ou lavwa, mon konnen mon bezwen annan lafwa ki en zour ou pou sanz mon kouler, e a plant mwan zoli fler tou kalite. Pli zoli sanson ki mon pou sante, se sa enn mon vwar dan ou lizye. Fason ki ou dir mwan, cheri, espere, mon konpran ou santiman i vre. Gazon pli ver ki mon'n deza trouve, mon anvi fer ek ou dan mon kote. Dan mon fantezi, pli drol, pli bizar, se ou e touzour mon kriy mil fwa. Mon pe esper ou vini rantre dan mon lavi, dan tou mon lannwit fou. Les mwan lev anba ou, oh, mon pe esper ou. Wi, mon pe esper ou. Soley kouse deryer lanmer trankil. Zwazo pe apoz lo en ti zil. Mon enpasyan parey en ti zanfan pour vwar nou lepa la dan disab blan. Vwayaz pli lwen ki mon'n deza reve. Mon anvi fer ek ou dan mon kote. Dan mon fantezi, pli drol, pli bizar, se ou e touzour mon kriy mil fwa. Mon pe esper ou vini rantre dan mon lavi, dan tou mon lannwit fou. Les mwan lev anba ou, oh, mon pe esper ou. Wi, mon pe esper ou. Mon pe esper ou vini rantre dan mon lavi, dan tou mon lannwit fou. Les mwan lev anba ou, mon pe esper ou. Wi, mon pe esper ou. Patrick pe esper ou, e pe esper ou dan ICCS Vandredi prosen ek Sanmdi prosen. Si ou pa kapab fer li Vandredi, i annan Sanmdi pour ou kapab desann touzour, ou annan en swa la. Patrick, annou koze, konman mon dir, nou annan en swa la. Annou koze ek bann detay tiket. OK, tiket i 300 roupi. Ou kapab ganny kot Daraz Plus, osi koni konman kot do Marie Bazar. Ou kapab ganny kot laboutik Tommy, obor Libreri Nasyonal. Ou kapab ganny osi kot Espace Harbour Café, kot Espace. Apre, byensir, i annan bann special delivery ki nou fer, si ou apel 2544054. Sa bann special delivery, sa. Wi, wi. Akoz i annan bann dimoun ki zot travay, mannyer i ete, kot zot ete, zot pa pe kapab sorti, parey lo airport, ouswa lopital, konnen, bann keksoz koumsa. Be obor laport, le de zour, si tiket i reste? Si an ka i reste, OK? Mon konnen Lari Bazar yer, mon ganny dir i reste zis set. Set, en? Pour set Sanmdi, set Dimans, set Sanmdi, set Vandredi. E mon pa konn lezot landrwa. Me si i reste, nou vann kot laport. Zot a vann kot laport. Wi, akoz nou pe fer en fason ki kot, konmsi nou pe amelyor lo lannen pase, kot bann dimoun i kapab anmiz en pe, enjoy sa, konmsi parey en pti lakey, si ou le, ki ler ou vini. E zisteman, de sa 300 roupi ki zot gannyen? Be, zot ganny en so. Ganny en so Patrick Victor avek tou sa bann diferan kalite mervey ki dan laform bann diferan envite, diferan keksoz ki zot pou prezante, ki natirelman fodre zot vin vwar, mon pa ti a kontan. Nou pa pou koz lo la. Non, pa ti. Sirpriz, fodre zot desann. Wi, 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 wi. Mon krwar menm sa bann dimoun pou prefere zot vin vwar zot menm. E mon krwar zot pou vreman apresye. Apresye. E sirpriz pou la. Akoz mon garanti ou, dimoun napa en lide ki zot pe al vwar. Kote konsernan bann envite, en. Bann envite, en. Wi, wi. E ou ti ganny en sok lannen pase pour war lakantite dimoun, lafason ki dimoun ti partisipe. Ki ou lekspektasyon pour sa lannen sa? Wi, sa, pour mwan osi, ti en sirpriz pour mwan osi, lafason ki zot partisipe. Non, be la sa voyaz, mon mazin, mon pran zot kont, mon pran zot kont pour dir, wi, wi, wi. Lannen pase osi, la, nou ti'n panse ki nou kit en lespas pour dimoun fer bann keksoz spontane. Me mon pa ti'n ekspekte pour sa degre spontane, wi, e long. Sirmonte, in depase. Manman, me selman ti vreman fantastik. Fantastik, fantastik, fantastik. Ti telman en mervey pour mwan menm, mon eksperyans sa kalite lanbyans. E natirelman, baze lo bann keksoz ki dimoun in propoze, zot ti a pe demande, nou'n pran sa kont pour sa voyaz. Apre, byen prepare la. Wi. Me i annan bann fan osi ki pe vin prepar sirpriz pour zot bann kanmarad fan. Mon asire. E zisteman, Patrick, sak fwa i annan en show, nenport ki show ki ganny fer, nou bann artis, nou bann mizisyen Seselwa, nou annan sa pti laliny, e kot nou bann dimoun i text nou, nou bann dimoun Praslin, La Digue, toultan zot santi zot ganny kit deryer. E la, zisteman, en text ki tonbe, i dir, "Bonzour Carole, bonzour Praslin, bonzour La Digue." I dir, "Sa show i lo Mahé." Ben, nou, Praslin ek La Digue, nou bezwen kas latet menm dan laboutik, konman dir, zisteman, nou dir kas latet. Wi, ou bezwen kas latet, me selman, plito kas latet, al pey en tiket Cat Cocos, desann Mahé, vin weekend, vin dan ICCS, pa bezwen kas latet, pa rod sa zafer ki ou dir, Patrick. Lannen, wi, zisteman, akoz lannen pase, mon ti kontan, mon ti vwar en kantite dimoun Praslin, kantite. Ler in fini, en pti portre, mon dir, "Wow, ou osi ou ti la, ou osi ou ti la." Menm dimoun La Digue, ler mon ti demann zot, zot dir mwan, wi, zot in ekspoze en weekend, zot in vini, i annan ki ti reste weekend, akoz zot anvi vin war toulede fwa. Egzakteman, se sa ki mon dir. Pa kas latet, pa laboutik la pour ale. Zis pey en tiket Cat Cocos, swa fer pli vit ankor, pran en avyon, ou desann Sanmdi, Dimans, ou a gete, apre Dimans swar, ou a monte, ki pli bon ki sa? Bon, mon espere mon kapab fer keksoz en pe similer lo La Digue, ouswa lo Praslin. Mon ti pe demann dan lefitir, si ou... Lannen pase, mon ti ganny sa loportinite akoz ti annan en dimoun La Digue ki ti fer sir, i pa ti parey ICCS natirelman, me nou ti kapab, en mwan apre, fer en zoli sware kot La Digue Island Lodge, kot zisteman, e pandan sa sware, nide ti vini pour sa voyaz, anmenn en dimoun La Digue ladan. E sa voyaz pour anmenn en dimoun La Digue. Zisteman la, ou ki lo La Digue ki pe regard nou bomaten, zisteman, Patrick in dir, pour annan en dimoun La Digue, ou en dimoun La Digue, desann, pey sa tiket, desann pour vin get ou prop dimoun, ki zot dir. Egzakteman, egzakteman. E i en dimoun ki mon krwar son lavenir i briyan dan sa domenn, si i deside al dan sa domenn. Konnen, annan de ler nou annan en kantite dimoun, nou bann zenn talan ki briye dan diferan kalite aspe. I zis montre ou mannyer nou dimoun i talante. E sa enn, nou pa pou dir lekel, me selman i en zenn talan. Wi, en zenn talan. Nou pa pou dir plis ki sa. En zenn talan. Fodre desann. Wi, wi, wi. Pandan bokou zenn talan zot pou war sa swar. E Patrick, pour sirmont en show parey, sirman ou en direkter artistik, ou mir dan bann keksoz, ou konnen ki mannyer i ete, ou en meter an senn, ou konnen mannyer bann keksoz i ete, selman pour en show parey, i demann en ta. Ler mon dir en ta, i konsern artis, mizisyen, band, son, dekorasyon, tou zafer ansanm. Annou koz en pti pe lo la. Annou pran son premyerman. OK. E keksoz ki pli enportan. Wi. Son, bon, lannen pase mon'n ganny sans, parey mon fek pe dir ou ler mon ekout sa ki ou fek zwe la, mon dir, i pa mal, pa mal. Prenan kont defayans sa landrwa kot nou ti pe zwe. Alor, ki fer sa voyaz, mon pe bezwen anmenn son sorti deor. OK? En dimoun deor. Wi, en dimoun deor, en servis son deor, e en servis lalimyer deor osi. Sa se pour ki mon alez, mon konfortab, pour dir, i sa ki mon oule, mon pe gannyen. OK? E apre, pour bann planifikasyon, bann preparasyon, lo kestyon lanmizik, mon tre sanse, mon tre sanse, mon annan bann kanmarad mizisyen ki mon pe travay avek, ki gou travay avek zot. Bon, bann dimoun ki... Bann menm lannen pase menm, en pe, zot menm? En bon pe, mazorite lannen pase, apard ki mon'n met enn de lezot eleman baze lo prezantasyon ki mon pe al fer, mon'n bezwen pran enn de lezot dimoun ki spesyaliz dan sa keksoz, en. OK? Pour pa tro dir nanryen, plis ki sa, en. OK? E donk, dan sa kote, mon sanse, mon annan bann dimoun ki gou travay avek zot. Ankor bann dimoun ki mon krwar nou kapab anmenn nou lar e nou kiltir mizikal bokou pli lwen. Apre, mon'n sanse osi kot sa bann talan ki mon'n obzerve, mon'n apros zot, zot in dir wi. Zot pou vini. Zot pou vini, pourkwa pa. E konmsi pour donn en lide dimoun ki nou annan ankor, ki bann posibilite ki nou kapab fer. Dekouver bann nouvo talan. Egzakteman. Egzakteman. Apre dekor, mon osi, mon apresye ki mon annan en dekorater, nou dir sa en senografer. Senografer. Wi, ki nek mwan pandan sa dernyen 25 an, si pa plis, ki ler mon diskit en konsep lasenn ki mon oule, menm si i senp, i konpran egzakteman ki fodre i fer. Mon pa bezwen al dir li nanryen ankor. I konpran egzakteman ki fodre i fer. E depi de trwa zour, dan koridor nou studio kot nou prepar nou bann zafer, in fini pare pour desann avek anvil. Se bann kouler ki pe ganny mete la? Wi, wi, wi. E yer swar osi ti gou akoz pa zis nou ti annan practice, mon dimoun lalimyer ti'n dir mwan in ganny en lide, mon ti dir li, be monte, vini nou a diskite, akoz tou dimoun pou la, partaz en pe lide. Met dimoun en pti pe dan leksitasyon osi, ganny enspirasyon. Donk, mon sanse osi, apre, mon ti a kontan profite pour dir mersi bann kanmarad. Akoz sa i en spektak, malgre i kout en kantite pour met li ansanm, mon sanse ki mon'n ganny bann kanmarad, akoz nou pa'n al demann sponsor. Sponsor nou. Wi, tousala. Wi. Savedir, ou kapab dir i ganny patronize par bann dimoun ki pou pey en tiket pour vin gete. Egzakteman. Sanmenm sa ki nou pou pey mizisyen, nou pou pey bann artis, sa larzan tiket. Wi, dekorasyon, son, lalimyer, etsetera. Nou'n anvi fer li koumsa pour enn, pour nou pa al mandyan. OK? E lot rezon, se akoz i annan en kantite Seselwa otour nou, Carol, ki anvi partisipe plennman dan devlopman nou kiltir. Nou kiltir e nou devlopman artistik. E ankor enn fwa, mon ti a kontan dir zot mersi. Zot ki pe ekoute, zot konnen lekel zot, ki i annan menm ki'n apel mwan, ki dir si ou bezwen en pti asistans, pa ezite pour vin demande. Vin demande. E nou la, deryer zot. E sa, i tousan. I tousan pour konnen, pour dir. E met lazwa kot leker, sa. Wi, wi, wi. E mon dir zot en kantite mersi. Kantite, kantite mersi. E zisteman, nou'n koz leksitasyon la. Annou met dimoun dan sa leksitasyon pour wikenn prosen. Donn mwan en pti bout la, bomaten. Pourquoi pas, Lanmour pli for ki tou. Lanmour ki pli for ki tou. Ou sante, ou konnen, ou? Mon sanson prefere. Sa pti refren, ouswa plito konmansman menm, akoz i tous depi konmansman, se la, li, napa, non, mon pa konnen ki mannyer ou rakle sa bann mo pour met li enn deryer lot, me selman, letan i ale, i ale, i ale menm. Napa en gitar kekpar la? Napa, pa anmennen. Non, ozordi ou pa pour mwan, me ou konnen pourtan, kan ou pas devan mwan, mon krwar mon ava aret lanmenm. Konnen la, se pour li fini monte lo mwan la, en pti kou konmsi, ou konnen, en sel kou mon seve konmans drese tou. Alors, ou ki dan lakour, mon pa konnen si ou'n zis tann sa pti laliny ki Patrick in sante la bomaten, napa okenn rezon akoz ou pa pou kapab desann dan ICCS. Pa desann Vandredi, ou pou bezwen desann Sanmdi. Patrick, avan nou terminen, lezot pti detay, apard ki bann sipriz nou pa pe dir ditou, sa zot a dekouver zot menm, ankor bann lezot pti detay ki ou annan. E se en pti detay, se ariv boner, laport pou ouver 7 er, pran zot plas, 7 er edmi, nou pou konmanse. Sharp, 7 er edmi. Wi. Akoz mon kontan ler mon konmanse, tou dimoun in asize pe relax, e mon mazinen bann dimoun osi ki pe gete, ki'n pran zot plas, i prefere, napa mouvman, en, otour zot. Donk, silvouple, mersi pour vin boner, pour ki nou konmans a tan. Silvouple, in dir 7 er edmi sharp i konmanse. Bann madanm, nou konn, nou bann madanm, letan i annan bann show koumsa, nou kontan tarde devan laglas, met isi, met laba. Annou, konmsi 6 er, met, konmans nou met nou pare, ki fer mannyer ki 7 er edmi, nou kapab asize, pa fer sa boug asize, esper ou tou sa letan osi zot. Konmsi met nou pare ki nou kapab, 7 er edmi, nou kapab konmanse. Alor, si ou en dimoun ki 1 er tan devan laglas, 1 er tan dan seve, konmans depi 5 er, sa zour, Sanmdi, oubyen Vandredi, pour nou kapab konmans sa show. Konnen nou kontan. Byen, byen sir, nou pa met nou stiletto, met isi, met laba. Normal. Sirtou bann lokazyon koumsa. Ya, egzakteman, egzakteman. E Patrick, avan nou vreman terminen, premye edisyon, ou ti vwar li mannyer i ti sorti, premye zour, Vandredi, e dezyenm zour, ler ou balanse, i ti menm lakantite dimoun dan toulede zour. Wi. Si ou pou fer en konparezon menm la, si ou pa ankor kapab dir, depandan lo tiket ki mannyer i pe vann, si ou pou fer en konparezon la avek lannen pase. Mon krwar i pou parey. Akoz mon'n remarke, anfen, mon fiy ki pe travay avek mwan osi, in fer mwan fer remark depi de trwa zour la, akoz li i pe al distribye. I fer mwan remarke pour dir, i vre i annan bokou dimoun i atann bann dernyen moman. E erezman la sa semenn, i pa telman dernyen semenn ankor la, i pe remark sa similarite ek lannen pase kot ler in ariv la, dimoun i degaze. Pour taye. I degaze pour aste, ou konnen, bann landrwa kot pe vann pe dir, we, be, i reste zis set la. So, parey ozordi, Pa esper dernyen moman la. Wi, ozordi la, ozordi, demen, petet, mon mazinen enn ant sa de zour pe al fini la. I pou fini, pa arive Lendi, mon dir ou. Alors, ou ki dan lakour, silvouple, si ou pa ankor fer ou nide, la i moman pour ou fer ou nide. aste sa tiket, si ou pou vin Sanmdi, aste sa tiket, si ou pou vin Vandredi, aste tiket, akoz menm tiket ki ou kapab servi Sanmdi, si ou pa vin Vandredi, oubyen i annan diferans? Non, i diferan. I diferan. Sak zour i diferan. Sak zour i diferan. Pour Vandredi, Vandredi 14, pour Sanmdi 15, i Sanmdi 15. I Sanmdi 15. Ya. Alor, zot bann lanmoure, sa bann zonm, mon a sekwe zot en pti gin la, la en kado pour fer kado ou madanm, aste sa tiket, pa dir li nanryen, aste, kasyet deryer, zour Zedi swar, le 13, ou a dir li, konnen nou pe al get show demen, koumsa ki ou fer avek li pour en kado bann lanmoure. E nou pou annan CD osi dan lobby pe vann. Pou annan CD osi pour vann, ou ki en fan Patrick Victor, tou sa bann sanson mon konnen, tou i mervey. Alor, vini, ou ganny, ou aste en CD, ou a ganny 2 ou 3 zerdtan lanmizik, ou bann lanmizik prefere, bann lanmizik ki tous la, konman dir, kot leker, parey nou dir, Patrick. Wi. Minimum 3 zerdtan. Minimum 3 zerdtan. Ya. La la, en kado Sen Valentin ki ou pa pe bezwen al transpire deryer laboutik, ou asize deryer aircon dan konfor, obor sa enn ki ou kontan dan ICCS, e ou a fer tou lanmenm. Ki ou dir, Patrick? Patrick i riye. Ay, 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 ay. Non, me nide se sa. Nide se fer dimoun santi byen pour sa lokazyon. Egzakteman. E letan nou dir ou santi byen, zisteman, nou pou termin avek sa enn sanson. Ankor en sanson ki nou'n tire dan show lannen pase. Regard sa enn kou. Pran sa ki pour li, ale donn li. Fer li avan i tro tar. Pa dir mwan ou'n oubliy li, parski mon pa pou krwar. Si ler ou ek mwan, olye nonm mwan, ou nonm li. Si sa ti moman ou vwar rezon pour nonm li. Annan zis en rezon. Ankor kontan li. Mon'n tenir byen lontan, e la mon'n fatige. Si ou retourn kot li. Mon pa kapab fer ou satisfe, alor plito nou fer fini. Si ler ou ek mwan, olye nonm mwan, ou nonm li. Si sa ti moman